Inut asomar banghini asarpimar kaprek apinso along chokadunjui. Lake 21 Borjan constituency keparlo Kania Bey nong 1 arong amekar Bapu Teron achor sangpi Sika Beypi arta 22 asomar banghini asarpimar kaprek apinso along chokadunjui. Sangpi Sika Beypi apenan abang kahelo kachangdat kedam aphi penang an arni keding apor pen phone pen chingkibom chingkibomsi paikune cheklo niphai kethom arni inut asarmar along chokadunjuilo pusi ahem adung ate lapen ate pohai mate arong asar atum pen pherangke athengno nangthan pachini do. Lapen pinpur me kedamtang Arkoi achiklo sitame alangli kaprek apinso along chokadunlo. Bonta alangli hem asor mate achor abang kachinghonpik ajok chiridun pen longsi chevandetlo. Bonta non abatai abangke nelitum Teron hem asor pen ke rita rirelo lapen pavang ta pavang longlelo, vang sita chakchelo. Mo aphi kopine cheplangdet pusita nelitum Teron hem asor aphan ke adai areng nang-en longlelo pusi pherangke angno nangchethandun. Lapen alangli osomar banghini dolo, akleng abang Atherson Teron arta ningkan 5 lapen akibi abang Sermalin Teronpi arta ningkan 3. Alanglitum aphan sitame papon longle, nelitum langji lanaji pusi apenan akorte atepo lapen ate atum lamchak nangchipidun. Anke lapulo dak ili mo Babu pu kacherai abang. Banisi, tarik an, tarik 3 arni. Tarik 3. Laso arni pen barjuri masi non pusitame dak nangchililedet asonlo. Lasi nangchilidetlo, lasi nelitum sitame pu inghongbomlo hem along. Sitame avedetlo, vangvedetlo non pu arni an sitame. Lapen nelitum sitame ako hadak ong hem si damji ma pusi damlo. Sitame haladak sitame ave. Anke neli mo sitame akhelu chongda dam damjuilo. Amatsi nelitum sitame thang kachinidetlo, dak ke osomar ta banghini vet ketika. Anke osomar banghini vetlo. Amatsi nelitum tame, nelitum si non langbomlo sitame ke hadak ong hem sitame nelitum ta arjudamlo, hadak arjudam sitame hadak ta ave pulo. Lasi laso along sitame cho aphrang sitame la neli mo apsai abang ke katdunlo, aphrang sitame damlo. Sitame lasi nelitum ke non ke rita ridun thekthedetlo. Amatsi haladak biham sor sitame nelitum chingki damlo, arjulo. Nanglitum ridunji ma ridunde ma pu arjulo sitame alanglitum sitame ridundelo. Nelitum ke ridun thekthe pusi ong atum sitame ningjelo. Yo, nelitum ke ridun thekthelo, ha pathi pathi nang, pareng pareng nang pusi ong atum sitame ningje. Pen nelitum sitame lason athak asonlo, yo nelitum tame khoros kavijat pen ave, amatsi nelitum tame ridun thekthedetlo, lasi rita ridundelo. Nelitum ke athe abatai batailo. Nelitum sitame ridundelo lapen vang sitame dak ke neli mo sitame chakchelo pusi pulo. Lasi neli mo ta chakchelo pulo. Lasi nelitum ke mo aphi le vangthulang vangthu pusitame ri thekthelo, chan thekthelo lapen nelitum ke non mo iphrang along pini pina pusitame nelitum ke risk ta en-undelo, risk en-elo. Alam abang ke haladak neli ong atum aphan sitame nelitum than tekanglo, nelitum ke ridun thekthelo lapen risk ta avelo, nelitum aphan ke risk nangpiri noi, mo by chance pini pina sungdet boidet sitame nelitum ke risk abang en thekthedetpo. Lapu. Kachokadun abangpi amen lapen kachokadpon rap abangphu amen chini-ik ma nangtum? Delo. Accha, ante la pina. Neli mo sitame tam, abang ta ave, lasi kechok ketheng pule kekatjui pusitame kali, chebong kachingchek pu alam ke thekdundedetlo, chinidundedetlo, chinidundedet alam abang ke chinidundet ason le hala. Sitame abang avedetlo mati. Kachebong pu ason abang ke avedetlo, avelo. Thangbak kechok ketheng pu ke avelo. Komantulo chongdat dam kedam? Chongdat dam kedam ke ajirding hoi hoi lo, 6 ma. 7 dolo ba. 6 ma ni, 7 ma ni si dolo. La hem do ahut ke thangthe bodi. Oh, dam chechok che la chetheng. Chingvai ya chingki alanglitum chethan ya ching alam si kedamlo mati. Kachetoidunlo mati, kedam bor-i kali mati neli mo sitame. Lasi anke achebohong pu alam abang ke phone pen chebohong pu bon. Chebohong alam abang ta lason ho. Neli chitibok het mati hem jo, amatsi arju phone chingki pen ne arjudunlong. Ta mane Budhbar arni si kekatdunji angring kedo. Phone kachingki karjudunlong ateng puke. Amatsi neli ta neli mo aphan thanlo he. Nangpi sehai ke koson ne ke kadunji angring nangne, nang chethan chetha pu alam he neli muhan chethan le he. Phone pen, amatsi phone pen nangchingkilo, amatsi chingkibomlo, amatsi laso kachebohong dak do tahai, lam pensi chebohong chot le he. La-an avelo sitame akechokche mane than tha pu alam si neli ta kethan le he. Nang se mane than pame tu chepari pame tha. Mo kadunji aphi ke siksak detji pu. Anke alangtum chingkilo, laso alam chethanlo, amatsi laso pen ke anke Budbar ke kadundedetlo. Anke Hukurbar arni an abang ke damjuilo anke. Lam cholo. Beypi pulo. Apai amen abang ke, la arloso apai amen abang ke Rekha. Rekha Rongpipi. Anke apo amen abang ke Dhoni Bey pulo. Lasonlo amen abang ke, anke la ili ke apinso abang ke halaso ahut kekat ponrap ateng pulo pute, Sondro Sing Ronghi pu tama amen abang ke. Lasi non abang ke nelitum atumi kedam ke hadak Ronghi hem ta ini kehumri damlo nelitum. Mane kosonson ma, aphrang ke lapensi chokat apot, non ta lama pima pu ya le. Amat hadak humri damlo. Ini ke ahem asor chetongte nelitum. Sitame rong asor aphan arju arjulo, rong asor sitame nangthanlo. Halaso arni pen, 3 tarik arni pensi hala ta kave. Hem chethan kanglo, kangda damdamji. Ne hadak CCI lo, ladak kosonlo, Suidhomer lo. So CCI alongsi chongdaji pu tang ho. Amat anke hadak kedamdedetlo, anke anpar ke hadak pilo puji ke, Amlokhi along apunu do tang ho. Hadak apunu alongsi kedam tang ho. Mane arloso ni ke amek janglo pusi pubom. Khobor karjulong ateng pute. Amat anke aphi abang apunu abang phone kecall arjudunlong pusi pu. Ne daksi nangkanghonglo, nang vanglo ma vangve ma. Kosonsi karjulong tang. Amatsi alangtum asor asonsi nangthandun le he. Amatsi ini ta ladak pu ya lo. Lasi nelitum abang ke ajan lo, itum ke bihem damnang, bihem le itum ke lam chepame dampet na. Jongsi mo haladak kekatdunlong pen, pathilot payanglot ma konane ason chojordet cholangdetlo pulote, itum aphan akechokche vangji pu. Athe ke itum hem pensi kangbo binak apot pusi nelitum matha le he. Lasi nelitum atumi bihem damlo, bihem chethan damlo, bihem chethan dam pen bihem asor nangpulo. Aphrang chakdetlo ke nanglitum sitame non ke adai avelo. Non nanglitum sitame nangchesekarlo apot pusi nangpu le he. Lasi non abang ke nelitum aphan sitame bang adai avelo, lasi nelitum sitame mo by chance pusitame nelitum aphan ke adai nangpilonglelo pu le he yo. Lasi kechak sitame neli korpo ta chakchelo, pen neli aklengsilo, neli sitame non ke chakchelo, aphrang sitame neli kroidunlo. Akibi atum aphan sitame ining chiruidun nangji. Ekbar ke pine keletlo pusi nelitum mathaponlo. Ke sarpi ta avelo, sarbura thai ta avelo. Nelitum along ke sitame, osomar det sitame ining chiruidun nang pusi nelitum ining chiruidunlo. Tame lasi non duhu abang ke chak thekthelo pulo nelitum alam abang ke. Ke osomar abang mate jong hil nahok le kadun sitame osomar ke nangsi enlonglelo. Lake nelitum aso, nelitum chelangji, nelitum chelanaji. Pen neli korpo nanglelote, neli korpo atum pen tame ako la aphan kachinghon chelanai aphan ke neli korpo aphan tame ako chethan thupo. Ining isivet pen korte bangpho chelana ponpo pulo. Lasi laso arloso aphan alam abang ke nelitum ke pathilonoi payanglonoi puta nelitum ke pupelo. Bang aning hanglo. Bihem asor aphan sitame chethan daklo apot nelitum lahai ke chinidundelo. Lapu jalo jo. Lasi.